Bon Dieu dit Solane qui ont bon ne cueille ne pel qui ne kmeng ne pel qui te rien obrum zum nu muyatet medong tiang ne salat tiang ne knong vihir ta qui ban ne cueille mais rien del qui ban totul ne knong pel nung pel thai lo ni chai ba c'est yung kompong ne kolek rung sai sop chnamun tampet mais rien qui matiam eso ni chbahai Ponte vedel chiam tiam, que loque puc del ban bon rin chiom. Vedel chiam tiam que bon srei, do samin bon srei menet del bon rin chiom. Vedel chiam tiam que ming menet del yung topte quat muyatet medong, dembe totul obrum chumnu tek tong nang akesanya nie. Vedel chiam tiam que pariaka, sakay piep, rubieb del ban solanyung, rubieb del ban dek noam yung. Kiam nhei doit ni, de beo yung del chia cru obrum chumnu. Yol ta pahel merien del yung kutkom opisamate piep. Le be pien chun somkan. Ponte somkan ku sakay piep del yung bdol. Somkan ku tumnik tumnong del yung banka chimui poon del totul obrum chumnu pi yung. Trani presa ku mo yung sdap atebot tipi del lokpol kompong se liket o Chris Borisat tmei ne krom Philippe den kwat se doit ni sekede del banpon ban rien ban totul nang ban lupikium haika vei del banpon ban keun kium tfenu jo banpon propre tamto pel yung zdap nung, pel yung zdap lokpol bant fei chimui krom Chris Borisat mei ne krom Philippe. Lokpol bant fe kru obrum chumnu. Lokpol del ti Christut serit mei, ban yokche tukda obrum chumnu dol krom nung. Nung mun kwat cheng fe domna to ti krom muitiet, kwat pedam dol Chris Borisat mei. Sekedei del ban rien, pi kiom tie cru obrum chumnu. Sekedei del ban totul, del ban lu, pi kiom del tie cru obrum chumnu. Ka vei del ban keun kiom tfenu, som bon pon propre tamto. Meta lokpol, del ban bon rien, del ban niei, del ban bon hain, sakay piep nang sakama piep nie yok kwat ptoal klun je kom ru som rap Chris Borisat nang hait ni hai nepel yung picharuna bantik som rap yung del je kru obrum jumnu sekedei del yung bon rien sekedei del yung niei kaivika eriabot vei del yung propret ai te tier kom ru som rapon pon roboyeux pel lokpol niei dot ni an niei tha kwat ut klun kwat je munula yok kom ru pi kwat ut klun vei del kwat bang rien trem trau menten ponte trem trau da sa kwat min prechimcha kong no cru obrum chumnu min prechimcha min previen do viso del kong no nang yung tiam rubieb del preyesu ban ye pon mandong no pel kiom to hai kiom pia previnien do visot nang pel yung namin panha mui pel yung troka bongrin ekla kom pui barom da sa ku previnien do visot del kong no chimui bongpon da ben nai no moi bongpon an ye ban ai bidol sake pie ban ai kwam tro nang to ai to su nang min kom lang to tiet ban Dutchne, pesakakam, del yung totul tie cru obrum chumnu, dot kiam ban rumlek masalmeng, men pesakakam del yung totul pi yung ptoal klun, tie pesakakam del yung totul pi presahakum, doi deng ta, previen do visot kong no, ne bei chui bon pluie. Piti del yung feu trani ku atanei neng. Trani tie presahakum, ne knong Chimui karealai obrum chumnu neng kompi, chimui loka vibal, del som pretimcha protien po, dan bei chnam tmeini,
យើងទទួលស្គាល់ថាយើងទទួលទូនាទីពីព្រះសហគមន៍យើងមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធដែលគង់នៅជាមួយយើងនិងយើងអាចអួតខ្លួនបានយើងធ្វើជាគំរូសម្រាប់បងប្អូនពេលលោកប៉ូលនិយាយខ្ញុំមើលម្ដងទៀតអំពីរបៀបដែលគាត់អប់រំជំនឿគាត់បានអប់រំជំនឿរបៀបណាគាត់ថាបានបងប្អូនដែលបានរៀនមេតាលោកប៉ូលបងរៀនក្រោយមកគាត់ថាអ្វីដែលបងប្អូនបានទទួលមានន័យថាលោកប៉ូលគិតខំចែករំលែកអំណោយជាងដែលគាត់បានទទួលពីព្រះជាម្ចាស់នេះជារបៀបដែលគាត់ណែនាំបងប្អូនថ្មីក្រោយមកគាត់និយាយថាអ្វីដែលបងប្អូនបានឮមានន័យថាមិនមែនតែអប់រំមិនមែនតែចែករំលែកប៉ុន្តែអ្វីដែលអូដែលបានឮពីខ្ញុំមិនមែនតែមេរៀនតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែឮអំពីជីវិតរបស់ព្រះយេស៊ូវឮអំពីជីវិតរបស់ព្រះសាគមនៅកន្លែងផ្សេងដែលលោកប៉ូលបានបង្កើតមកហើយឮអំពីក្រុមគ្រីស្ទដែលនៅទីក្រុងយេរូសាឡិមដោយសារនៅពេលនោះលោកប៉ូលគាត់នៅក្រុងហ្វីលីបនៅឆ្ងាយពីយេរូសាឡិមក្រុមនេះគេដែលទៅដល់យេរូសាឡិមទេប៉ុន្តែលោកប៉ូលដែលជួបព្រះយេស៊ូវផ្ទាល់នៅពេលព្រះយេស៊ូវនៅលើផែនដីនេះដោយសារលោកប៉ូលមានបបិសោតជាមួយព្រះយេស៊ូវក្រោយប៉ុន្តែលោកប៉ូលស្គាល់ក្រុមគ្រីស្ទស្គាល់លោកសេឡាលោកយ៉ាកបលោកយ៉ូហានមិត្តសម្លាញ់និងលោកប៉ូលអាចបដូរសាកេពីអំពីអ្វីដែលអូដែលគាត់បានឃើញដែលគាត់បានឮពិតពីព្រះយេស៊ូវមកម្លេះនិងជីប៊ូនលោកប៉ូលបានថាអ្វីដែលបានឃើញខ្ញុំធ្វើដោយសារលោកប៉ូលបដូរសាកេពីអំពីរបៀបដែលគាត់អធិដ្ឋានអំពីរបៀបដែលគាត់សម្រួលដោយសារសម័យលោកប៉ូលបញ្ហាច្រើនណាស់ជាមួយគ្រីស្ទបរិស័ទថ្មីចំណែនផងខ្ជិលផងផ្លេចសាសនាផងលោកប៉ូលអប់រំអត់ចប់របៀបដែលលោកប៉ូលយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើការខ្លួនឯងដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតប៉ុន្មានដងលោកប៉ូលគាត់បានប្រកាសថាខ្ញុំមិនធ្វើអីដោយទីពឹងលើបងប្អូនខ្ញុំគិតខំបែកញើសដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតរបស់ខ្ញុំរបៀបដែលលោកប៉ូលដែលបានតស៊ូដោយសារលោកប៉ូលទទួលកាត់បៀតបៀនច្រើនណាស់ធ្វើដំណើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយក៏ហត់ណាស់អស់កម្លាំងណាស់ប៉ុន្តែលោកប៉ូលគិតខំពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដោយសារបដូរសាកេពីអំពីអ្វីដែលគាត់បានធ្វើហេតុនេះហើយនៅពេលយើងត្រូវការអប់រំណែនាំមកយើងជាគ្រូអប់រំជំនឿយកចិត្តទុកដាក់ដើម្បីត្រៀមមេរៀនយើងក៏មកយើងទៅដល់ម៉ោងយើងថាឥឡូវនេះតើយើងត្រូវការបង្រៀនអីណាក៏មកថាអតីតទេដល់សំបីមែនខ្ញុំនិយាយអីព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធជួយដោយសារអតីតព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធជួយដោយសារដល់ម៉ោងយើងធ្វើបានសិស្សសាលាយើងមានសិស្សសាលាណានេះព្រោះសិស្សបើមុនប្រឡងយើងអត់បានត្រៀមប្រឡងយើងឯដល់ម៉ោងយើងថាអតីតទេព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធនៅយើងជាប់ប្រឡងក៏យើងធ្លាក់មានខ្លះគេថាលោកអាបាលអធិដ្ឋានឲ្យខ្ញុំថ្ងៃស្អែកខ្ញុំប្រឡងខ្ញុំអធិដ្ឋានលុះត្រាតែពូនបានរៀនពិតមែនត្រៀមមេរៀនដូច្នេះយើងត្រូវការត្រៀមរៀបចំមេរៀនពេលលោកអាបាលត្រៀមទេសនាដែរពេលសរសេរដៃក៏ដោយក៏យើងត្រៀមដែរយើងមិនទៅដល់អ្វីដែលយើងនឹកឃើញដូច្នេះត្រៀមខ្លួនដើម្បីបង្រៀនត្រៀមខ្លួនដើម្បីទទួលការអប់រំថែមទៀតក៏មកយើងមើលតែមេរៀនរបស់យើងអ្វីដែលបានឮនិងដែលបានឃើញមានន័យថាលោកប៉ូលមានសកម្មភាពដល់សកម្មភាពដូច្នេះសម្រាប់យើងមិនមែនតែគ្រូអប់រំជំនឿប៉ុន្តែយើងជាមនុស្សម្នាក់យើងជាគ្រីស្ទបរិស័ទម្នាក់ជួនកាលយើងមានគ្រួសារជួនកាលអត់មានគ្រួសារជួនកាលយើងនៅក្មេងយើងនៅចាស់ហើយយើងដល់សកម្មភាពក្នុងជីវិតរបស់យើងមិនមែនតែរបៀបនេះប៉ុន្តែរបៀបដែលយើងស្វាគមន៍របៀបដែលយើងមានអរិយាបថរបៀបដែលយើងលិតទុកចិត្តរបៀបដែលយើងធ្វើដំណើរជាមួយប្អូនដែលកំពុងរកព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនហើយនេះបន្តិចម្ដងដូចលោកប៉ូលបាននិយាយធ្វើដូច្នេះព្រះជាម្ចាស់ដែលជាប្រភពនៃសេចក្តីសុខសាន្តនឹងគង់ជាមួយបងប្អូនមិនខានដោយសារនេះជាគោលដៅបំផុតនៃអប់រំជំនឿគឺណែនាំឲ្យបងប្អូនមានបបិសោតជាមួយព្រះជាម្ចាស់ផ្ទាល់ហេតុនេះហើយនៅពេលយើងអប់រំនៅពេលយើងបដូរសក្ខីភាពនៅពេលយើងណែនាំឲ្យគេឃើញនិងគេឮអំពីជីវិតរបស់យើងជាគ្រីស្ទបរិស័ទព្រះជាម្ចាស់ដែលជាប្រភពនៃសេចក្តីសុខសាន្តគង់នៅជាមួយបងប្អូនអត់មានអីផ្សេងទេឯជាពេលដែលគេចាំ5ឆ្នាំ10ឆ្នាំទៀតនៅពេលខ្ញុំចូលម៉ោងអប់រំជំនឿខ្ញុំមានបបិសោតអំពីព្រះជាម្ចាស់
Pel qui ont chol no kron vihir, qui ont mis beau pisot en pipré chimcha. Et bantik madong, yo beau pisot en pipré chimcha, qu'une nainoa mo yung totul ei, c'est que des soksan no kron dunchet. Trani, del yung korup Santa François na etikron Assisi, parce que y a molkeun qui vote robot Santa François, de mon point squal chpach nani reat, de Santa François, tant petit Santa, del no kron pipoplok nena ko squal. Chris Borisat gedei, men Chris Borisat gedei. Tu bei kwat ruh no knon chnam mui puan piroi. Pram bei roi chnam mun. Pram bei roi chnam kon lomo kwat ban min etipol le presa hakum klang menten en pi robieb del kwat ruh no. Do sa timui kwat ya juve chun mene. Tia juve chun mene del tienek mien. O pukwat nek mien na. O pourquoi tu n'es mien de proté Italie, pourquoi tu es con quatre tu mouilles barang tu mouilles quoi tu mouilles François là il m'opi barang français neng quoi tu es con nek mien dès le pourquoi Roxy et lo cronat clay de ce quoi tu veux quoi tu roules na pel quoi tu es juvechun loi boribo casse examen revient au vol pel quoi tu monu peint vein hai quoi tu le daleng et nous kron ti kron quat daleng chana met pe charan si pek sabai na et quat chang feuti hien to song kriem krutna trau robu quat deik no kron bon topet pon manatet pon man kai et pel nang quat charam ket ko lo mo ti vet chom mine yemek chom daleng si pek bei do chi admin ei kat lang to se ti vet bo quat kap chapadam ket do rodol pel quat cheng pipet quat da no chenebot et quat keun vihir tot mui del kompong doul orling ortmo orte previeni chmu Santa Damien et pel quat keun quat lu somleng robo pretimcha François Euil chui d'un beiko song presa hakum satirt mei chui kiom d'un beiko song presa hakum satirt mei et pel nu quat pien quoi bien menten quand ne kun tu veux quoi me dong tiet tu veux sabai tu veux chai loi si pek tu mui srei tu mui pro quoi sabai na roam roal tngai chol bon chol bar chol eina quoi sabai na et quand ne kun ya lui pretim cham min prebong tout le mui pisse oh kiom to 500 vi ni satiet mei quand moi quand ça me chet dol pelveli ka e prechet comme not quoi to chup tu mui lokapibal no tikrong et no pel nu quat ban dokcheng au quat au to lokabibal klun tote neng quat yo kronat pi opu quat lo d'un bay min loy chui dol nekrekro et quat chapadam da samai menten no knong chenebot da doi ket kom doi kom lang chet quat pet men quat yok tmo pet d'un bay sang song vihir ni satiet mei ponta samai nu presa hakum ronye nyandai presa hakum cholchet loi cholchet sabai cholchet lokabibal bochicha chenek tom det chop chimui sdai chop chimui rodom nai presa hakum do tiet chngai pi protiere toi tai oi pel quat dei lo quat min so ben mui quat keun vihir robo samdai pap no tikron Rome vihir robo samdai pap ku Johann Latran men Vatican Attends, min Vatican, ça m'a une. N'en quat keun vihir robo samdai pap, kompong doul, bon tik medong. N'en quat del toi, meten vihir ni kupuna. N'en kron soben quat keun. Quat keun quat ptoal klon del kompong tol vihir komoy doul. Quat toi meten dot ni, de vihir kupuna. Et pen nou quat yol. Quat me trotae chuchul akir del ti vihir toi del kompong daktmo satiet mei. Pretim chachir quat da bei nai no moi presa hakum min robiep tmei. Et no pel nu robiep tmei robo quat que robiep samai bon pot. Et quat promol juvechun mui chum nun pel ataita met pe. De ru samai tamada no krong chenebot chimui nek rekro nei toitai. Nang chomnot pi do somkan no krong chivet quat que timui pir tarapiep. Quat ban bankat oi Krom bon pro quat del krom franciscain del yemien soptrein mondol basak
ដែលជាក្រុមមួយដែលជារស់នៅជាបងប្អូនបង្កើតនៅក្នុងរបៀបសម័យធម្មតាបំផុតនឹងទីពីរគាត់ចិត្តស្និទ្ធបំផុតជាមួយធម្មជាតិជាមួយអ្វីៗដែលអស់ដែលព្រះជាម្ចាស់បានបង្កើតគាត់ល្បីណាស់គាត់មានទំនឹកដំណការដែលគាត់បង្កើតដោយកោតសរសើរព្រះច័ន្ទផ្កាយព្រះអាទិត្យកោតសរសើរដើមឈើផ្កាកោតសរសើរមេអំបៅអ្វីៗដែលអស់ដែលព្រះជាម្ចាស់បានបង្កើតនឹងគាត់ល្បីព្រោះស្បើយមើលរូបគាត់និយាយទៅសត្វនឹងសត្វដែលអស់នៅជុំវិញគាត់ដូចជា François d'Assisi គាត់មាននេះទំនិកទំនងពិសេសជាមួយសត្វទាំងឡាយជាមួយធម្មជាតិទាំងឡាយឯណៃនាំឲ្យយើងស្រឡាញ់ធម្មជាតិដែលយើងបានទទួលជាមូលហេតុសពថ្ងៃដែលយើងកំពុងបំផ្លាញធម្មជាតិអស់ហើយ François ទៅជាគំរូមួយដើម្បីឲ្យយើងស្រឡាញ់ព្រះអំណោយជាងរបស់ព្រះជាម្ចាស់គំរូមួយដើម្បីឲ្យយើងបង្កើតក្រុមគ្រួសារតែមួយដែលម្សិលមិញសម្ដេចប៉ាបដែលបានស្ញេសាលិកាថ្មីគឺនឹងដូច្នេះសរុបសេចក្តីសម្រាប់យើងដែលជាគ្រូអប់រំជំនឿដែលថ្ងៃនេះយើងធ្វើពិធីបុណ្យSanta Françoisដែរជាឱកាសមួយដើម្បីនឹកឃើញរបៀបដែល François បានបង្កើតទំនិកទំនងសម័យមែនទែនជាមួយបងប្អូនជាមួយធម្មជាតិនឹងណែនាំឲ្យគាត់មានឥទ្ធិពលទាំងលើព្រះសហគមន៍ទាំងលើពិភពលោកអស់រយៈ800ឆ្នាំដូច្នេះសម្រាប់យើងដែលជាគ្រូអប់រំជំនឿឲ្យយើងគិតនឹងប្រហែលមេរៀនដែលយើងបង្រៀនគេភ្លេចអស់ហើយប៉ុន្តែរបៀបដែលយើងបានយកចិត្តទុកដាក់របៀបដែលយើងបានស្រឡាញ់គេរបៀបដែលយើងបានស្រឡាញ់ព្រះជាម្ចាស់របៀបដែលយើងបានអធិដ្ឋាននេះអស់មួយជីវិតគេមិនភ្លេចទេដូច្នេះបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះយើងអធិដ្ឋានដើម្បីឲ្យព្រះសហគមន៍របស់យើងជាពិសេសតាមយេសកម្មភាពអប់រំជំនឿទៅជាព្រះសហគមន៍ដែលបដូរសក្តិភាពពីអំពីធម៌មេត្តាករុណាអំពីសង្គមថ្មីដែលយើងចង់បង្កើតជាសង្គមថ្មីពុពេញដោយសេចក្តីសុខសាន្តហើយយើងធ្វើប្រយ័ត្នដោយសារតែបទគម្ពីរដំណឹងឡើយថ្ងៃនេះគ្រោះថ្នាក់ប្រសិនបើយើងអត់ចេះស្វាគមន៍ព្រះយេស៊ូវផ្ទាល់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងព្រះយេស៊ូវទៅកន្លែងផ្សេងហើយយើងបានស្ដាប់ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំសូមប្រាប់អ្នករាល់គ្នាថាព្រះជាម្ចាស់នឹងដកព្រះរាជចេញពីអ្នករាល់គ្នាប្រកល់ទៅឲ្យសាសមួយទៀតដែលជាបង្កើតពលសូមស្របនឹងព្រះរាជដូច្នេះទ្រព្យសម្បត្តិដែលយើងបានទទួលឲ្យយើងថែរក្សាកុំឲ្យយើងមើលងាយទ្រព្យសម្បត្តិនេះកុំឲ្យព្រះជាម្ចាស់ដកចេញពីដៃយើងនឹងឲ្យទៅអ្នកផ្សេងអធិដ្ឋានដើម្បីព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធបំភ្លឺយើងជានិច្ចឲ្យយើងកសាងព្រះសហគមន៍និងព្រះរាជរបស់ព្រះជាម្ចាស់